Ирыстоны цӕрджыты та радон хатт равдыстой сӕ иудзинад. Афтӕ зӕгъӕн ис, ацы ӕхсызгон хабар фехъусгӕйӕ. Бӕлас кӕуыл рафӕлдӕхт, уыцы фарастаздзыд лӕппу Цӕллаты Давиды реабилитацийӕн хъӕугӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕмбырд кодтой. Ӕмбырдгӕнӕн мадзалӕн кӕронбӕттӕн скодтой. Уый тыххӕй фехъусын кодтой лӕппуйы ныййарджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ боны размӕ ма сӕ бӕллиц кӕй сӕххӕст уыдзӕн, уый сӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта. Адӕм равдыстой сӕ иудзинад, иумӕ ӕрбангом сты ӕмӕ чысыл сабийӕн цард балӕвар кодтой. Уый фӕдыл ныййарджытӕ кӕнынц зӕрдӕбын арфӕтӕ се ппӕтӕн дӕр, ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ ракаст, уыдонӕн. Иумӕ сӕмбырд кодтой 6 милуан ӕмӕ 146 000 сомы. Иннӕ хай балӕвар кодтой сусӕг хӕрзгӕнджытӕ. Афтӕмӕй хъӕугӕ фӕрӕзтӕ къухы бафтыдысты ӕмӕ ныр Цӕллаты Давид райсдзӕн ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, лӕппу хъыгдард баййӕфта ӕрдзон фыдбылызы аххосӕй, бӕласыл рафӕлдӕхт ӕмӕ йӕ магъз фӕцӕф ис. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны реаниматологты фӕрцы фервӕзт, бахъуыд йӕ реабилитаци. Ныр сывӕллоны дзӕбӕх кӕндзысты Испанийы рынчындоны.